Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Владимир Делбеи Александр Новаки асоциал-економикатә еиҳабыра-абжьаратә комиссиа аилатәара апкаанҵа рнапы ацырҩит. Урыстәыла аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩи Аԥсны аԥыза-министри аҭааны ирбеит ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы аргыларатә усурақәа ахьынӡанаго. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭаларазы аԥышәарақәа ирылагеит. Урыстәыла аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Александр Новак усутә визитла Аԥсныҟа дааит. Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы иара иԥылеит аԥыза-министр Владимир Делба, аекономика министр Ҭемураз Амқәаб, Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахәаахәҭратә хаҭарнак Залина Кабесова. Владимир Делбеи Александр Новаки аҭааны ирбеит зыргылара иаҿу ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа. Араҟа дарахәаԥшит аргыларатә усурақәа ахьынӡанаго. Аргылара цоит иазыԥҵәоу аамҭа инақәыршәаны. Убасгьы асасцәа ахәаԥшит ангиограф ахьыргылахо ахыбра. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, уаҟа аусурақәа хыркәшахоит цәыббрамзазы. Аҭыԥ аҿы аус руан ҳкорреспондентцәа. Урыстәылатәи аиҳабыра ахада ихаҭыԥуаҩ Александр Новак иусутә ныҟәара ахацыркын ахәыҷтәы хәышәтәырҭа аргылара иахьаҿу аҭыԥ ала. Аинвестициатә обиект аргылара иаҿуп ареспубликатә хәышәтәырҭа адгьыл ҵакыра аҟны. Ахыбрақәа ахьеизааигәоу иабзоураны уи иалнаршоит хәыҷгьы дугьы зегьы ҭыԥк аҿы амедицинатә цхыраара рыҭара. Аԥсны акапиталтә аргылара аусбарҭа аиҳабы Демир Гамсаниа асасцәа ирзеиҭеиҳәеит аусурақәа ахьынӡанеихьоу атәы. Аргыларақәа хдыркәшараны ишыҟоу ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Стоимость мероприятия по инвестпрограмме составляет 727 миллионов рублей. На текущий момент строительство осуществляется в соответствии с проектом, прошедшим государственную экспертизу в Российской Федерации, в Главгосэкспертизе. Для наилучшего и наибольшего контроля у нас также осуществляется экспертное сопровождение по данному объекту, то есть все изменения, которые вносятся в рамках строительных работ, они все согласовываются с Главгосэкспертизой. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иҳәеит, Аԥсны азы ишыхадоу ас еиԥш иҟоу ахәыҷтәы хәышәтәырҭа аргылара. Иара хеихагылак зманы иҟоу обиектхоит. Араҟа 65-ҩык рышьҭаларҭатә ҭыԥ ҟалоит, ишьақәгылахоит еиуеиԥшым аҟәшақәа рыла апҟарҭа, алабораториа, хәыҟаҵарҭа уҳәа. Иара убасгьы ҳаамҭа иақәшәо медицинатә маругақәа рыла еиқәыршәахоит, уи ауп ихадоу, иҳәоит аминистр. Будет диагностическое здесь отделение, будут хирургия, будет лор-отделение, будут профильные диагностические исследования проводиться, компьютерная томография и прочее. И стоматологию планируем, если честно, потому что у нас сегодня в республике есть вещи, которые мы здесь делаем, есть вещи, которые мы отправляем в Российскую Федерацию. Допустим, под наркозом стоматологию детям мы здесь не делаем. Вот у нас в планах вот по севарановым наркозам также делать на территории Республики Абхазия и многое другое. Будем идти в ногу со временем, потому что у нас у всех российское медицинское образование, и все, что мы знаем, все знания получены на территории Российской Федерации. И здесь мы их уже воплощаем, помогаем нашим гражданам и гостям нашим, которые приезжают сюда. По специалистам, кадровый потенциал, какой он у нас, востребован, да, на каком уровне находится У нас есть дефицит в узкопрофильных специалистах, но нам очень активно помогает Российская Федерация, Министерство здравоохранения. И вот сейчас, даже на данный момент, специалисты из Российской Федерации, узкопрофильные специалисты, педиатры, инфекционисты находятся на территории Республики Абхазия. Они локализованы и в Гаграх, и в Гудаутах, и в Ткварчалах. Часть находится в Сухумах. Более семи человек на данный момент находится. Пока эта нагрузка такая вот, ну, терпимая. Если нужно будет увеличить количество специалистов, мы вот обращаемся к Российской Федерации, нам всегда помогают, за что персональное спасибо. Урыстәылатәи аиҳабыра ахада ихаҭыԥуаҩ Александр Новак иҳәеит, инагӡоу аусурақәа угәы иаахәаратәы ишыҟоу. Иазгәеиҭеит Урыстәыла аганахьала еснагь адгылара шыҟало атәы. Очень важный объект для Абхазии, для детей, для того, чтобы обеспечивать своевременную качественную помощь медицинскую. И стройка идёт, со стороны России будет помощь оказана для того, чтобы инвестиции эти были обеспечены, потому что это действительно то, что мы видим, как это будет выглядеть, это очень современное учреждение здравоохранения, и, конечно, это улучшит оказание помощи. Поэтому надо достраивать, реализовывать в сроки. Иара убасгьы агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба асасцәа ирзеиҭеиҳәеит ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы зыргылара иаҿу ангиограф ахьықәыргылахо ахыбра аҭагылазаашьа атәы. Араҟа аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Сейчас уже достраивается эндоваскулярная операционная, большой блок самой операционной. Сегодня вот пришли дополнительно ещё и вентиляция, и всё необходимое оборудование. И специалисты есть, и Российская Федерация присылает сюда главного внештатного специалиста Бойцов, был академик, и специалисты приедут на первом этапе, нам помогают, будут помогать и хирурги, и реаниматологи. Мы попросим на первые там несколько месяцев, вот, чтобы мы закрыли свои сложности. Но у нас есть местные специалисты, которые прошли обучение и работали долгое время на территории Российской Федерации, поэтому они также уже будут востребованы, они находятся здесь. Вот сотни, а может и тысячи жизней будут спасены благодаря такому оборудованию и помощи такой. Это важное направление, которое сразу, за которое мы взялись, и вот очень успешно реализовывается. Там очень технологически сложные процессы, но мы понимаем, что это надо обязательно сделать с помощью наших коллег, специалистов. В начале сентября уже откроется учреждение и будет принимать новых пациентов. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара хәышықәса рыҩныҵҟа атауар еикәыршара еизҳаит 400 миллион доллар рҟынӡа. Абри атәы иҳәеит атәыла ахада Бадра Гәынба Урыстәыла аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Александр Новаки иареи реиԥылараҿы. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит, 2022-2025 шықәсқәа рзы асоциал-економикатә ҿиаразы аҳәынҭқарратә программа алҵшәа бзиақәа шаанарԥшыз. Александр Валентинович, добро пожаловать, рады вас видеть в Абхазии, в Сухуми. Для нас очень важна поддержка Российской Федерации. Пользуясь случаем, хотел бы поблагодарить руководство Российской Федерации за ту поддержку, которую оказывает нашей республике. Безусловно, те возможности и те сложности, с которыми сталкивается республика, так скажем, непростые, но при поддержке Российской Федерации получается преодолеть очень много сложностей, проблем. Хотел бы поблагодарить вас лично за ваше отношение к нашей республике. Вы являетесь сопредседателем межправкомиссии с российской стороны. И сегодня в рамках вашего визита пройдёт очередное заседание межправкомиссии по социально-экономическому развитию и сотрудничеству между Республикой Абхазия и Российской Федерацией. Для нас очень важна реализация тех программ, которые мы наметили. Хотел бы, наверное, подвести некоторые итоги предыдущей программы соцэкономразвития 22-25. Мы можем считать её весьма положительной с учётом тех результатов, которые мы достигли к 25 году. Хотел бы несколько из них обозначить. Это, конечно же, товарооборот превысил более 400 миллионов долларов. Если сравнивать с 2020 годом, это 250 миллионов долларов. Это довольно-таки значительный рост. ВВП растёт очень динамично и достиг более 90 миллиардов рублей. Если сравнивать опять-таки с 20-м годом, это плюс 187%. Это довольно-таки серьёзные показатели, которые показывают и отражают, значит, реализацию тех программ, которые мы совместно реализовываем. Конечно же, в рамках вашего визита у нас будет возможность обсудить и будущую программу 26-30, программу соцэкономразвития. Уверен в том, что и реализация этой программы придаст особый импульс развитию экономики нашей республики. Ещё раз позвольте поприветствовать вас, поблагодарить за все те усилия, которые вы реализовываете. Добро пожаловать. Спасибо большое, уважаемый Бадра Зурабович. Во-первых, спасибо большое за возможность встретиться с вами в преддверии заседания Межправительственной комиссии по торгово-экономическому сотрудничеству между нашими странами. Мы её проведём в этом году здесь, в Республике Абхазия. Последний раз проводили в Москве. Вот, и основная цель наша — это, конечно, придать дополнительный импульс развитию экономики Республики Абхазия, социальному развитию, экономическому, в соответствии с теми договорённостями, которые были достигнуты между вами и президентом Владимиром Владимировичем Путиным во время визита в Москву 10 мая. И на этой встрече обсуждались все направления развития сотрудничества. Как вы отметили, за последние 4 года успешно реализовывалась социально-экономическая программа по развитию Республики Абхазии. Действительно, на 60% вырос объём торговли между нашими странами. И даже мы наблюдаем в 25-м году уже по результатам нескольких месяцев этого года прирост торгового оборота составил более 30%. И что важно, это не только экспорт из России, а значительно увеличился экспорт из Абхазии в Россию продукции. И это говорит о том, что экономика развивается, и Россия оказывает поддержку вот социально-экономическому развитию Республики Абхазия, потому что Республика Абхазия для нас надёжный и дружественный партнёр. У нас общие идеи, общие инициативы, одинаковый взгляд сегодня на ситуацию в мире, на то, что мир должен быть многополярным. Мы благодарим отдельно Республику Абхазия за поддержку России в рамках специальной военной операции и ценим участие абхазцев в этой операции. И, конечно, сегодня мы видим огромный потенциал по развитию Республики Абхазия и вместе с Россией. Здесь и развитие сельского хозяйства, и поставок продукции в Россию. Здесь и туризм, безусловно, важное направление составляет. Мы должны в рамках межправкомиссии рассмотреть вопросы и гармонизации законодательства, которое должно снижать административные барьеры между нашими странами для развития торговли, малого и среднего бизнеса и привлечения инвестиций, безусловно. И это самое главное направлено на повышение качества и уровня жизни всех абхазцев, здесь проживающих. Поэтому спасибо большое ещё раз за возможность обсудить эти вопросы с вами. И мы продолжим это на нашей встрече с председателем правительства. Асоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра абжьаратә комиссиа инеиҵыху аилатәара иалагаанӡа Бадра Гәымбеи, Александр Новаки, Владимир Делбеи рхантәаҩрала имҩаԥысит аилацәажәара. Уаҟа Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшу асоциал-економикатә ҿиара иазырхо азҵаарақәа ирылацәажәан. Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делбеи Урыстәыла аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Александр Новаки рхантәаҩрала асоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра абжьаратә комиссиа апленартә еилатәара мҩаԥысит. Уи аҿы 2022–2025-тәи ашықәсқәа рзтәи апрограмма аихшьаалақәа ҟаҵан. Иазгәаҭан арбагақәа шынагӡаз, ҳаԥхьаҟатәи ашықәсқәа рзы нап зыдкылахо ахырхарҭақәа алкаан. Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делбеи Урыстәыла аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Александр Новаки 20-тәи асоциал-економикатә аиҳабыратә бжьаратә комиссиа аилатәара апротокол рнапаҵарҩит. Аԥсны стратегиатә партниор хадан иамоу Урыстәылатәи Афедерациа ауп. Ҳҳәынҭқаррақәа ирыбжьоу ҩ-ганктәи аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны русеицура ииҳараку аҩаӡарала имҩаԥысуеит. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза аартреи Урыстәылатәи ақалақьқәа рҟынтәи ишиашоу аҳаирпланқәа рыдкылареи зегь реиҳа зымҽхак ҭбаау инфраструктуратә проектхеит аҵыхәтәантәи 30 шықәса рыҩныҵҟа ҳәа азгәеиҭеит аиубилеитә еилатәара аартуа Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба. Нам удалось достигнуть заметных результатов в социально-экономическом развитии. Об этом свидетельствует значительный прирост ключевых индикаторов развития экономики, таких как валовый внутренний продукт, инвестиции в основной капитал, уровень реальной заработной платы, доходы государственного бюджета, занятость населения. Достигнутые показатели являются результатом тесного сотрудничества, эффективного взаимодействия и кропотливого труда российских и абхазских специалистов. Повышение уровня социально-экономического благополучия стало возможным благодаря оказанию Российской Федерации финансовой помощи Республике Абхазия, направляемой на строительство объектов автодорожной и инженерной инфраструктуры, поставок электроэнергии, мероприятий по софинансированию заработной платы работникам госучреждений, строительства и реконструкции объектов социально-культурной сферы. Важнейшей частью нашего заседания является разработка совместных планов на период с 26-го по 30-е годы. В целях устойчивого экономического развития республики прорабатываются возможности модернизации транспортной, коммунальной, энергетической инфраструктуры. Уполномоченными органами сторон ведётся работа в направлениях увеличения объёмов пассажирского сообщения как авиационным, так и железнодорожным транспортом, роста грузоперевозок с использованием железнодорожной и морской инфраструктуры, увеличение объема внешнеторгового оборота и повышение туристической привлекательности республики. Урыстәыла аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Александр Новак иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Аԥсны имҩаԥго аусура аекономикатә ҿиареи аинвестициақәа реихаҳареи атәыла ахатә хашәалахәы ашьҭыхреи рҿы ишыцхыраагӡахо. В этом году исполняется 17 лет со дня признания Россией Республики Абхазии. За этот период многое было сделано для восстановления и развития республики. Было направлено более 76 миллиардов рублей для создания социальной инфраструктуры и повышения уровня жизни жителей республики и стремлению достижения показателей среднероссийских. А за этот период восстановили и построили более 78 объектов социальной инфраструктуры, более 500 километров дорог и 460 километров инженерных сетей. И это, безусловно, является хорошей базой для дальнейшего развития республики, привлечения инвестиций, развития экономики в целом и повышения собственных доходов. Предстоит дальнейшая работа по развитию экономики республики. Достижение желаемых показателей напрямую связано не только с предоставлением России финансовой помощи, но и со стимулированием инвестиционной активности в республике. За последние 2 года на важные для экономики проекты привлечено более 13,5 миллиардов рублей российских инвестиций, в том числе 10 проектов по программе льготного кредитования на сумму 6 миллиардов рублей. Это гостиницы, винный завод, припортовый контейнерный терминал, завод по сортировке и переработке цитрусовых, предприятие по производству соков, молочный завод, пивзавод, другие. Ярким примером успешного сотрудничества стал запуск 30 мая этого года реконструированного российским инвестором Сухумского аэропорта имени Ардзинбы. Многие из моих коллег уже смогли оценить удобство открытого авиасообщения с Сухумом. Наша поддержка продолжится. Мы и дальше будем содействовать республике в развитии ее экономики. В ближайшее время необходимо сосредоточить совместные усилия на разработке и утверждении программы социально-экономического развития республики на период до 2030 года. Содействие безопасности, благополучию Республики Абхазия отвечает интересам Российской Федерации. И, в свою очередь, признательны за поддержку абхазской стороной специальной военной операции, содействие российским усилиям по формированию более справедливого мироустройства, оказание гуманитарной помощи пострадавшим регионам, вклад абхазских добровольцев в общее дело. Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делбеи Урыстәыла аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Александр Новаки асоциал-економикатә ҿиаразы 20-тәи аиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәара апротокол рнапы аҵарҩит. Аилатәара аицхантәаҩцәа ажурналистцәа рзы аихшьаалақәа ҟарҵеит. В первую очередь я хотел бы поблагодарить наших коллег во главе с Александром Валентиновичем и всю его большую команду за проделанную работу по подготовке протокола межправительственной комиссии. Мы сегодня подводили итоги, хотя еще до конца текущего года у нас полгода есть, 6 месяцев, но уже сегодня с удовлетворением можно отметить, что заданные целевые показатели по реализации программы 2022-2025 в основном достигнуты. Особо было на заседании отмечены результаты инвестиционных проектов, которые реализуются на территории Республики Абхазия, среди которых самый важный инфраструктурный проект — это восстановление авиасообщения, реконструкция аэропорта и восстановление авиасообщения между Российской Федерацией и Республикой Абхазия. Несомненно, такой проект придал значительный импульс развитию социальному и экономическому в нашей стране. И я хотел бы в первую очередь поблагодарить абхазскую сторону, лично премьер-министра Владимира Валерьевича, а также президента Бадру Зурабовича за гостеприимство и теплый прием нашей большой делегации из России, в которой приняли участие представители большого количества федеральных органов исполнительной власти. Вот сегодняшнее мероприятие, которое было успешно проведено, еще раз подчеркивает союзнические и братские отношения между нашими странами. Абхазия является для России важным стратегическим партнером и добрым соседом. И уже на протяжении многих лет Россия оказывает поддержку социально-экономическому развитию Республики Абхазия. Сегодня в рамках межправкомиссии мы подвели итоги реализации государственной программы социально-экономического развития на период 2022-2025 года. И мы видим, что за последние несколько лет республика уверенно идет в своем развитии вперед. Сегодня мы также обсудили проект новой программы, продолжение существующей уже на период до 2030 года. И за основу взяты те указания, которые даны президентами двух стран во время встречи 10 мая Владимира Владимировича Путина и Бадры Зурабовича в Москве. И эта программа будет предусматривать дальнейшее развитие Республики Абхазии как в экономическом плане, так и в социальном плане, и в привлечении инвестиций. Будут также оказываться меры поддержки по развитию малого и среднего бизнеса со стороны Российской Федерации, по предоставлению льготного кредитования, по обеспечению социальных выплат. И мы сегодня подробно обсудили в том числе и эти вопросы. Договорились, что такая программа будет разработана к 1 октября, а к 1 ноября она будет утверждена. Раԥхьатәи аиҳабыра абжьаратәи еилатәара мҩаԥысит Москва 2010 шықәса рзы. Уи аахыс акомиссиа аусура ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара иазырхоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амш аҩбатәи азбжазы Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи Урыстәыла аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Александр Новаки аҭааит лаҵарамзазы иаартыз, иахьа аус зуа Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи аҳаир баӷәаза. Асасцәа раҟа идырбан ҳаамҭазы аҳаир баӷәаза аусушьа, ирзеиҭаҳәан апассаџьырцәа зыҩнысуа атерминалқәа рышьақәгылашьа, ирзааҭгылан аԥхьаҟа хықәкыс ирымоу атәы. Построены также новые перроны для стоянки воздушных судов. На текущий момент аэропорт Сухум в состоянии принимать одновременно до 10 воздушных судов. Из них два воздушных судна широкофюзеляжных и, соответственно, восемь воздушных судов узкофюзеляжных. На текущий момент мы расположены вот здесь, на первом-втором месте стоянки воздушных судов. Сейчас мы оперируем в основном для широкофюзеляжных воздушных судов пятое место стоянки, которое вот будет находиться, мы вам покажем, за терминалами. Русутә ныҟәара аҳәаақәа ирҭагӡаны аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Александр Новаки иаҭааит Лабра ақыҭан еиҿкаау аҩқәа ахьҭрыжьуа азауад. Раԥхьа дара иҩналаны ирбеит азауад аҩныҵҟа иаԥҵоу амузеи. Араҟа ицәыргоуп ашәышықәсақәа зхыҵуа аҩыҟаҵараҿы аԥсуаа рхы иадырхәоз амыругақәа маҷымкәа. Иара убасгьы асасцәа ирзеиҭарҳәеит араҟа иҭрыжьуа аҩқәа рыхкқәеи излырхуа ажьи ртәы. Иддырбеит аҩы ахьыҟарҵо ацех. Иазгәаҭатәуп азауад аргылара шалыршахаз Урыстәылатәи Афедерациа альготтә кредит аҳасабала иҟанаҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны. Егьырҭ ажәабжьқәа. Владислав Арӡынба иацы, иахьа, уаҵәы. Абас ахьӡуп Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи аҟны иаатыз аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа. Аусмҩаԥгатә еиҿкаауп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба 80 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы. Уаҟа ицәырган 50 аусумҭа. Иара убас идырбан амузеи аҟны иаздырхиаз жәлар рԥыза изкыз афотоекспозициа. Ацәыргақәҵа еиҿнакааит Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла. Аекспозициа аартра иалахәын араион ахадара, асахьаҭыхыҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Раԥхьаӡа акәны Гәдоуҭа араион ацәыргақәҵа ҟарҵеит Аԥсны асахьаҭыхцәа реидгыла. 18-ҩык асахьаҭыхцәа алахәуп абри ацәыргақәҵаҿы. Дыҟоуп абыржәы Урыстәыла иалган иааз Ԥандариа Маргарита Руслан-иԥҳа. Убри зегь реиҳа дқәыԥшуп, лцәыргақәҵа, лдипломтә усумҭа ыҟоуп, иара убас ирацәаӡаны, 18-ҩык рхыԥхьаӡараҿы иҿыцны иаҳбо асахьақәа даара ирацәоуп, иуарҳәогьы дууп. Иалахәуп дара авторцәа зегьы абраҟа иааҳартуеит иахьа амза 13 рҿынӡа иҟазаауеит, 14 рҿы ҽа цәыргақәҵак ҳамоуп. Аԥсуа сахьаҭыхцәа даара акраӡоит абри ацәыргақәҵа мҩаԥаҳгар ҳҭахижьҭеи, аха иахьа уажәраанӡа ус ҳаиуан, Амала убас иахьыҟалазгьы ибзиоуп, избанзар Владислав Григори-иԥа ишықәсоуп абри иақәыршәаны иахьыҟалаз, убригьы ҵакык амазар акәхап. Ҳара ҳаԥсуа ҳкультура аизҳара азыҳәаны Владислав Иаҟра ахаҵгылара, аҟазара аусуцәа зегьы акультура аганахьала иааҟаимҵаз, имыӡбыз ҳәа акгьы ыҟаӡамызт, абри зегьы гәыкала дазыҟан, абас ҳаргьы иахьа абри ихьӡала ихаҳарҭәо даараӡа ҳгәы иахәоит абас иахьыҟалаз. Нас иахьа ари ацәыргақәҵа амҩаԥгара адҳәалоуп Аԥсны раԥхьатәи апрезидент Владислав Григори-иԥа ииубилеи. Абри ишәгәаласыршәар сҭахуп, раԥхьаӡа аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа ральбом иара ибзоуралоуп изҭыҵыз 2000 ашықәсқәа рзы, убри аҟнытә абригьы машәырла иҟамлазар акәхап. Даҽазнык ишәыдысныҳәалоит иахьатәи ацәыргақәҵа аартра, ҭабуп ҳәа расҳәоит зҽалазырхәыз, иҳацхрааз зегьы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аԥышәарақәа раҭара иалагеит, иааидкыланы аҭаларазы арзаҳал аларҵеит 666-ҩык. Урҭ рҟынтәи 142-ҩык олимпиада алҵшәақәа рыла ирыдыркылахьеит. Абитуриентцәа рҿаԥхьа ишьҭоуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла хԥышәарак. Урҭ анхыркәшахалак ашьҭахь имаҷны арзаҳалқәа ахьалаҵаз ахырхарҭақәа рыла ҩаԥхьа адкыларазы алаҳәара ҟаҵахоит. Хә-комиссиак аус руеит арҵаҩратә занааҭқәа рахь иҭалои, аԥсуа филологиа, аурыс филологиа, иара убас азиндырратә факультет аԥсуа сектор ахь иҭало рзыҳәан аԥышәарақәа. Зегьы еиҿкаауп, ишақәнаго еиԥшын, арҵаҩцәа иҭало абитуриентцәа зегьы рахь ирманшәаланы, иахьа аԥхьаӡа акәны аԥышәарақәа рахь зшьаҿа еихызгаз рхы бзианы иаадырԥшыртә аҭагылазаашьа рырҭоит. Аԥхьаӡатәи аилатәараҟны аԥышәарақәа ҳрылагаанӡа ҳуниверситет аректор Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа зегьы арҵаҩцәа аԥышәарақәа здызкыло иреиҳәеит, аҵара зылшо зегьы ацхыраара рырҭартә, излауала аҭагылазаашьа бзиа рзаԥырҵартә. Иҟоуп, амала, угәы иахьызшьуа аусқәагьы, факультетқәак рҟны абитуриентцәа рхыԥхьаӡара зынӡа имаҷуп, убарҭ рганахь исыԥхьаӡар ҟалоит иара афилологиатә факультетгьы, арҵаҩратә занааҭқәагьы, алагарҭатә школ, ашколԥхьатәи азанааҭқәа рыла аурыс филологиа, иара убас егьырҭ амаҭәарқәа рҿгьы даараӡа хәҩык, фҩык иреиҳамкәа иахьыҟақәоу ыҟоуп. Иҟоуп зынӡа занааҭқәак арзаҳалқәа ахьаларымҵаз, химиа еиԥш иҟоу, биологиа еиԥш иҟоу, аректор уи аҩыза адҵа ҟаиҵеит, уажәтәи ҳазлагаз аԥышәарақәа анхыркәшалак ашьҭахь, иахьмаҷуи, нас зынӡа арзаҳалқәа ахьаларымҵази ахырхарҭақәеи рыла иацаҳҵарц адкыларақәа ҳарзыԥшуп, нас ҳаушьҭымҭацәа иаҳа иазхәыцны ихынҳәып ҳмилаҭ университет ахь ҳәа. Абокс азы адунеи ачемпион Харитон Агрба Аԥснытәи аспорт школқәа аспорттә маҭәахәқәа ҳамҭас ириҭеит. Иара изызҳауа аспортсменцәа ҿарацәа ацхыраара рыҭаразы агәыҳалалратә проект аиҿкаара игәы иҭаикижьҭеи акыр ҵуан. Уи аҟны адгылара ииҭеит абокс азы Жәларбжьаратәи ассоциациа апрезидент Умар Кремлиов. Аҳамҭақәа роухьеит Гәдоуҭатәи, Гагреи Афонеи Гәылрыԥшь рыспорттә школқәа рааӡамҭацәа. Абокс азы адунеи ачемпион Харитон Агрба иааигаз аҳамҭақәа иреиуоуп аиқәԥаратә мпылқәа, ампыл ҭарчқәа, агантельқәа, анапҭарԥақәа, абокстә мардуан уҳәа ари аспорт хкы аҿы рхы иадырхәо амаҭәахәқәа. Ахәыҷқәа ачемпион иеиуеиԥшым азҵаарақәа ирҭеит, Харитон иакәзар, аспортсменцәа аҿарацәа абжьгарақәа рзыҟаиҵеит. У нас есть такое у боксёров выражение: «Бокс объединяет». И это действительно так. состоялась встреча с Умаром Назаровичем Кремнёвым, и в ходе диалога он поинтересовался, может, как-то возможно поддержать боксёров. Вот, я ему рассказал про этот проект, про эту акцию, которую мне хотелось бы сделать. И Умар Назарович поддержал меня в этой истории, и благодаря этому у меня получилось сделать эту акцию. То, что в наших силах, мы стараемся поддерживать для того, чтобы наша молодёжь росла в правильных условиях, спорт поддерживался и развивался. Я сам со сферы спорта, да, я всегда смотрю, анализирую, вот, и вижу, что спорт движется, я считаю, в правильном векторе, но есть залы, да, которые нуждаются в определённой поддержке. Вот, и хотелось как-то помочь, поддержать, тем более я знаю, как мои земляки за меня переживают, поддерживают, и хочется, чтобы наша молодёжь дальше развивалась, росла, и у них были правильные условия, чтобы ещё больше молодёжи приходила и занималась спортом. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥхынгәы 22 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынла ашьыжьи ақәа алеира алшоит, ҽынла амш бзиоуп, уахынла 20-25, ҽынла 28-33 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Информациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.